Alhamdulillah innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata dzikri asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhal muslimun ittaqullah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan kita melaksanakan segala perintahnya dan kita meninggalkan segala larangannya. Marilah kita memberi sepenuh dukungan kepada khutbah yang disampaikan. Janganlah berbual-bual dan berbeka-beka dengan dari berbimbing. Semoga khutbah ini memberi manfaat kepada kita semua. Hadirin yang dirahmati Allah, kita berada dalam bulan Rajab, bulan yang memberikan kepada kita satu peristiwa yang besar, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj, yang di ujungnya Allah Subhanahu wa taala memberikan satu ibadah secara terus kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu ibadah salat. Hadirin yang dirahmati Allah, agama Islam dibina atas 5 perkara utama, dan mendirikan salat merupakan salah satu daripada kewajiban. Mendirikan salat terletak di atas bahu umat Islam yang bukanlah baik lelaki maupun perempuan, yang perlu dilakukan dalam waktu yang telah ditetapkan. Banyak ayat-ayat Al-Quran yang memerintahkan umat Islam untuk mendirikan salat. Firman Allah Subhanahu wa taala menerusi surah An-Nisa ayat 103. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat itu adalah satu ketetapan yang diwajibkan atas orang-orang yang beriman, yang tertentu pada waktunya. Salat dapat membersihkan diri umat Islam daripada dosa-dosa kecil masa lalu kita, bermula daripada saat kita mengambil wudu sebentar tadi, sebagaimana yang dimaklumkan oleh Nabi dalam hadis sahih. Ketika mana air wudu itu melalui anggota badan kita, gugur beserta air wudu tersebut ialah dosa-dosa kecil kita. Saat kita mengangkat takbir Allahu Akbar, mendirikan salat, gugur ketika itu dosa-dosa kecil kita. Moga-moga kita menjadi manusia yang mendirikan salat secara istiqamah dalam semua keadaan, dan dia mampu membawa kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Nabi, as-salatu khams wal jum'atu ila al-jum'ah kafaratun lima bainahunna ma lam tu'sal kabair. Salat 5 waktu, salat 5 waktu, dan salat Jumaat yang seterusnya menjadi penghapus dosa-dosa yang berlaku di antara keduanya selama mana?
tidak melakukan dosa-dosa besar. Hadirin yang dirahmati Allah, menjaga salat dan mendirikannya menjadikan hati kita suci dan bersih daripada sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat tercela. Salat yang dibuat bukan sekadar melepaskan kewajiban, bahkan ia mampu menjadikan kita manusia yang menyelamatkan diri sendiri dan orang lain dengan melakukan kebaikan dan berakhlak mulia secara berterusan. Salat yang didirikan akan mencegah kita daripada perbuatan keji dan munkar. Hati kita juga akan menjadi tenang dan tenteram apabila kita mendirikan dan menjaga salat. Firman Allah dalam surah Al-Ma'arij ayat 19 hingga 23. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu khairu manu'a illa al-musallin alladzina hum 'ala salatihim da'imun. Sadaqallahu. Sesungguhnya manusia itu dijadikan bertabiat resah gelisah, lagi bakhil dan rindu. Apabila ia ditimpa kesusahan, ia rasa sangat resah gelisah. Apabila beroleh kesenangan, dia menjadi sangat bakhil dan rindu. Kecuali orang yang mengerjakan sembahyang, iaitu mereka yang tetap mengerjakan sembahyang. Hadirin sekalian, janganlah kita menjadi sebahagian golongan yang mengambil mudah tentang mendirikan salat. Kita hanya mendirikan salat di saat waktu kita lapang, ataupun di waktu mood kita tengah baik. Tapi di saat kita sempit, mood kita tengah pusat, kita meninggalkan salat. Allah memberikan ancaman dalam Al-Quran akan ada golongan yang mensia-siakan salat, lalu mereka hidup dengan mengikut rasa nafsu syahwat dan melakukan maksiat. Mereka lah golongan yang akan diazab dengan dahsyat. Firman Allah dalam surah Maryam ayat 59. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa khalaqa min ba'dihim khalqun adha'u as-salata wattaba'u syahawat fasawfa yalqawna ghayya. Surah Al-Ma'arij. Kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan yang mencuaikan sembahyang serta menurut hawa nafsu dengan melakukan maksiat, maka mereka akan menghadapi azab dalam neraka. Hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Nabi, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajiduhu tujahaka, atau kama jagalah Allah, kata Nabi, nescaya Allah akan menjagamu. Jagalah Allah, nescaya engkau akan mendapati Allah di hadapan riwayat Imam At-Tirmidzi. Menjaga Allah itu adalah dengan kita mendirikan salat dan melaksanakan arahan dan meninggalkan larangannya. Kita menjaga Allah, Allah menjaga kita dengan memakaikan kemuliaan agamanya dan memelihara kemuliaan kehidupan kita di dunia dan di akhirat. Hadirin yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita orang yang mendirikan salat. Bagaimana dengan istrinya? Adakah cukup istri kita dengan salatnya? Maka kita peringatkan istri kita. Bagaimana dengan anak-anak kita? Apakah lagi anak-anak yang telah membesar? Seorang anak berada di universiti sekian, seorang anak berada di sekolah sekian, di hadapan mata kita mereka menunaikan salat. Bagaimana sangat mereka jauh daripada surga. Hadirin yang dirahmati Allah, kita boleh amalkan satu doa sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala daripada surah Ibrahim ayat 40. Kita minta semua yang ada dalam masjid ini mengamalkan doa ini ketika selepas salat. Surah Ibrahim ayat 40. Rabbi ja'alni muqimas salat wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas salat, ya Allah, jadikanlah aku orang yang mendirikan salat. Wa min dzurriyyati, bukan aku saja ya Allah, juga zuriat keturunan aku. Wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, wahai Tuhan yang menerima doa. Hadirin yang dirahmati Allah, masih ramai umat Islam yang meninggalkan salat, sedangkan Allah memberi ancaman yang keras kepada hamba-hambanya yang melalaikan ibadah salat, sama ada secara sengaja walau dalam keadaan apa dua sekali. Allah Ta'ala merangkamkan kata-kata mereka yang sedang disiksa dalam neraka sebagaimana daripada firman Allah dalam surah Al-Mudaththir ayat 42-43. Malaikat bertanya kepada manusia yang berada dalam neraka, ma salakakum fi saqar, sebab apa kamu berada dalam neraka saqar? Maka jawab mereka yang berada dalam neraka, qalu
kami berada dalam neraka karena kami tidak termasuk dalam kumpulan-kumpulan orang yang menegakkan sembahyang. Mudah contoh bagaimanakah kami berada dalam neraka kerana kami tidak menunaikan salat. Ini jawapan yang telah Allah Ta'ala rakamkan dalam Al-Quran. Mereka yang telah pun berada dalam neraka. Hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katanya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man taraka as-salata laqiya Allah wa huwa 'alaihi ghadban." Sesiapa yang meninggalkan salat, maka dia bertemu dengan Allah selepas dia nanti dalam keadaan dia dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Riwayat Tabrani. Dinyatakan dalam kitab Fiqh al-Islam wa adillah, Profesor Dr. Al-Marhum Wahbah Al-Zuhaili mengatakan bahawa seseorang yang meninggalkan salat kerana mengingkari kefahaman adalah murtad. Kata Syekh Wahbah Al-Zuhaili, orang yang meninggalkan salat kerana ingkar pada fardu salat itu, maka dia adalah murtad. Manakala mereka yang tidak salat kerana takasur, kerana malas, ataupun tahawun, kerana ketidakbudi, hukumnya fasik dan dia melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Manakala dalam kitab As-Salat Ibnu Qayyim Al-Jauziyah menjelaskan bahawa meninggalkan salat lima waktu dengan sengaja tergolong ke dalam dosa yang paling besar, dan lebih besar dosanya daripada membunuh, merampas harta orang lain, berzina, mencuri dan minum minuman keras. Sedangkan kesalahan-kesalahan itu kita tak buat, kita tak bunuh, kita tak rampas harta orang, kita tak berzina, kita tak mencuri, kita tak minum apa. Tapi hanya kerana kita tak salat, free kita dapat dosa-dosa yang sedikit. Ayo, bagi mereka yang masih dengan sengaja tidak menunaikan salat, kembalilah sempena bulan rejab, bulan salat, kembalilah ke pangkal jalan dengan tidak menunaikan salat. Nabi SAW turut membuat perbandingan antara orang yang beriman dengan hukum. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah, kata Nabi, "Baina rajuli wa baina syirki wal kufri tarkus salat." Kata Nabi, beza antara orang yang beriman dengan orang syirik, dengan orang kufur yang meninggalkan salat. Itu beza orang beriman dengan tidak beriman. Seseorang yang dihukumkan kafir sekiranya dia menafikan kewajiban salat. Mereka yang terlupa atau sengaja melalaikan ibadah salat dalam waktunya, wajiblah dia menggantikan dengan segera dalam waktu yang lain. Hukumnya berdosa dan wajib segera bertaubat bagi mereka yang sengaja melalaikan. Oleh itu, marilah kita tanamkan tekad dalam itu dan menyuruh ahli keluarga kita untuk terus bersama-sama istiqamah mendirikan salat fardu lima waktu. Berusaha untuk melakukan salat secara berjamaah di masjid atau surau. Sempurnakan salat kita dengan kita mencari ilmu berkaitan salat-salat sunat seperti salat sunat qabliyah dan ba'diyah. Muslimin yang dirahmati Allah, bagi makhluk Allah, marilah kita semua mengambil pengajaran terhadap perkara itu. Yang pertama, umat Islam sudah yakin bahawa arahan untuk mendirikan salat fardu lima waktu datang dari Allah. Yang kedua, umat Islam adalah sedar bahawa azab seksa yang pedih akan ditimpakan atas mereka yang melalaikan ibadah salat. Yang ketiga, umat Islam adalah yakin dengan janji dan jaminan rezeki dari Allah untuk mereka yang menjaga salat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'mur ahlaka bis-salat wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Dan perintahkanlah keluarga serta umatmu mengerjakan salat, dan dalam waktu dan sabar menunaikannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu Allah, bahkan kamilah yang memberi rezeki kepadamu. Dan ingatlah, kesudahan yang baik adalah orang-orang yang bertakwa. Surah Taha ayat 132. Barakallahu fiikum wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal وتقبل مني ومنكم تلاوة إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا
Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ala nabiyhi wa ridwanihi wa na'ashihi wa biladati ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah. Ittaqullaha ta'ala rabbakum haqqa tuqatih wa'malu bi ta'atihi wa barratihi. Summa 'alamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a bihi bi nafsihi fa qala 'aliman hakima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala 'abdika wa rasulika Muhammadin al-bashir an-nadhir wa siraj al-munir. Radallahu 'anil 'ala wa sahabatihi ajma'in wa 'anil tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa 'anna ma'ahum bi'afwika wa karamika wa ihsanika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wa ihfaz a'immatana wa ulama'ana wa qudara'ana wa ulata umurina. Allahumma waffiqhum lima fihi yuhibbu dinik wa nasr syari'atik. Allahumma ja'alhum hudatan muhtadina salihina muslihina washmalnahum bi inayatika wa tawfiqika ala sahibil jalalah kebawah yang maha Seri Paduka Baginda yang diperpadakum As-Sultan Abdullah bin Ayyaduddin Al-Mustafa bin Asyad Ibni Al-Mahmud Sultan Haji Ahmad Syah Al-Mustamina Bika dan kebawah ini yang maha mulia Seri Paduka Baginda Raja Pemimpin Agung Tunku Haji Haji Tahadina Min Iskandariya Bini Al-Mahmud Al-Mutawakil Allah Sultan Iskandariya Wakadari Al-Fahidul Fahamah Tuan dan Ulama Tun dan Sultama Al-Mahmud bin Haji Al-Fatah yang diperlukan di Pulau Pinang. Allahumma dafa' anna bala wal waba wal ghala wal riya wal riba wal zina wal zalzal wal mihan wa su'al fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khasatan wa an sa'ir biladina al-muslimin 'amatan ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika min al-marad wal junun wal bala wa min sayyi'il asqam ya arhamar rahimin. Ya Allah, dengan sifat yang maha pemurah dan maha mendengar, jadikanlah kami ya Allah dan keturunan dari orang yang istiqamah mendirikan salat secara berjamaah serta mengeluarkan zakat dan melaksanakan wakaf. Ya Allah, berilah petunjuk-Mu kepada kami, pemuda-pemuda kami, pemimpin-pemimpin kami, untuk memberikan rezeki yang terbaik kepada agama bangsa dan negara. Ya Allah, Kau hindari kami daripada perbuatan-perbuatan khianat dan berjalan yang merosakkan kepentingan agama, masyarakat dan negara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i